Акай Албычаков хакас, че ол Ағбан городта ӧскен кізі, пос тілін пілбинче. Аннаңар ол чоохтазарға ӱгренҷең наа оңдай тӧстеп алған. Ол «Хакас тілі» приложение хоостыра прайзына тілні тикке ӱгренерге чарир. Ноғадаңар аның мындағ сағыс тӧреен? Ол пос тілінең чоохтазарға харазып, кӧп кізілерзер айланған. Че прайзы аннаң тӧлег ахчазын сурған. Че андағ кӧп ахча тӧлирге аның оңдайы чох полған. Аннаңар ол мындағ хоза приложение тӧстеп аларға чаратхан. Ол ноо даа кізее пос тілін тикке ӱгренер оңдай пирер. Аның чооғынаң, тіл ол тӧлег чох поларға паза аны уламох кӧдіріп тарадарға кирек. Іди ол электроннай почта пастыра хакас тілін пілбинчеткен кізілерге аны тестирование, чоох алызып алай ба ойын пастыра ӱгренер оңдайларнаң таныстырған. Ол Акай, ол, ниме, кӱстенче, мин, тіпче, ниме, уйатчам, тіпче, ниме, піди чоохтасчалар, исчем, тіпче, пілчем, нимедеңер чоохтасчалар. А, ниме, позым чоохтанарға сағынчам. И мин пілчем, тіпче, андағ кӧп палалар, позының, ниме, тиң палалар чізе, чиит палалар, хайзылары ӱгренерге сағынчалар, хакас тілін пілерге сағынчалар, хакас тілінең чоохтазарға сағынчалар. Акай Албычаковха ӱгредіг курстары паза таллах проекттерін тимнеп аларға оой полбаан. Иң пастағызын приложениені хынығ идерге кирек. Ол кізілерге пілдістіг паза ідӧк андар хоза танығлар кирілзін. Мынаң пасха сидіксіністер илееде турған. Пу проектке пірдеезі ахча пирерге ынабаан. 2021 чыл тооза инвестор тілееріне парыбысхан. Че мында чааска тӱзіп, ол пастағы курстың студенті Наталья Чебодаева тоғас парған. Аны хакас тілінің таңдағы ӱлӱзі сағыссыратча. Аннаңар ол пу проектке 250 муң салковай пирген. Национальная политика министерствозы 100 муң. Сағысты прай толдырарға 650 муң салковай сых парған. Чахсы. Ол ниме, чииттер пістің пу электронный хоостыра, оцифровка хоостыра тілге ӱгредері кӱстенчеткені ӱчӱн, ол уғаа чахсы, уғаа мағат, піске ол хайди дее пӱӱнгі кӱнде кирек ниме. Анзы прайзы пілчелер, анзы прайзы сизінчелер. Че кем аны идер? И хайди уғаа чахсы, пӱӱн пістің мында уғаа турыстығ чииттер пар. Уғаа пӧзік пілістіг пу приложениелер, информационный технология хоостыра прай ниме пілчеткен. Пу кӱн чон алнына хакас тілін ӱгренер паза пір оңдай сығарылған. Аның авторы полча востоковед паза философ Ирина Чонкова. Ол хыдат тілі уроктарын апарча. Методиказын мин аны сағынысхам кирібізерге, алғам хыдат тілінің Пекинский тілдің университетінің. И ол нимес, ол методикаларын сал кӧргем хакас тіліне. Сағынчам, кирек кірерге. Ол методикалар уже кӧп-кӧп чыл тоғынчалар, матап анда специалисттер аны прай мағат тимнеп салғаннар, ӱзін кӧп кізі хыдат тілін пілче, сағынчам, идӧк піске, хакас тіліне туза идер. Хакас тілін пілбинчеткен улусха амды электроннай оңдайнаң ноо даа телефонча кіріп, тикке ӱгренер оңдай пар. Амды аны телекейнің ноо даа пулиинда постың телефонына тартып аларға чарир. Антонина Томачакова, Арсений Симонов, хабарларға.